Bienvenue sur cette vidéo qui sera consacrée au test de la mini enceinte Bluetooth et magnétique Edifier G200. L'Edifier G200 est conçu pour les amateurs de musique en déplacement. Cette mini enceinte regorge de fonctionnalités intéressantes. Elle est dotée d'une base magnétique robuste et elle peut facilement être fixée sur votre téléphone compatible MagSafe ou à toute autre surface métallique qui vous entoure. Elle servira également de support pour votre smartphone et regarder des films ou écouter de la musique dans les meilleures conditions. Dans cette vidéo, nous allons analyser en détail et en profondeur ses caractéristiques et ses performances sonores ainsi que son utilisation au quotidien. Si vous souhaitez l'acheter et en savoir plus, je vous invite à aller vous renseigner sur AliExpress où vous la trouverez au meilleur prix. Je vous mettrai le lien dans la description ainsi qu'un code promo pour l'avoir au meilleur prix. Mais sans plus tarder, passons au déballage. L'Edifier G200 est une enceinte Bluetooth minimaliste et légère conçue pour les amateurs de musique nomade. Dès l'ouverture de la boîte, on découvre un contenu minimaliste mais efficace. L'emballage contient l'enceinte Edifier G200, un câble de chargement USB-C, un cordon de transport que vous pouvez attacher à l'enceinte et un petit manuel d'utilisation. Le cordon de transport vous permettra de l'accrocher à votre poignet ou à un sac, ce qui la rend parfaite pour une utilisation en déplacement. Il n'y a aucune fourniture inutile, tout est pensé pour être mis en service rapidement. Pour ce qui est de la connectivité, l'Edifier G200 est équipé du Bluetooth 5.3 avec le codec SBC et permet une distance de connexion jusqu'à 10 mètres. Cela garantit une connexion stable et sans coupure, et le codec SBC est suffisant pour la plupart des usages. Elle ne supporte cependant pas les codecs haute résolution comme l'aptX ou le AAC. Il n'y a pas non plus de support multipoint ni de microphone intégré à l'enceinte. Elle reste toutefois compatible avec les smartphones, les tablettes, les ordinateurs portables et les consoles de jeux. Elle s'adaptera donc à tout usage, et lors de mes tests, la connexion est restée parfaitement fluide et sans interférence. Le rapport qualité-prix de cette petite enceinte est vraiment très bon. Elle offre des performances remarquables à un très bon prix. On peut souvent la trouver aux alentours de 20 €, mais moi personnellement j'ai réussi à la trouver à 16,89 € en promotion sur AliExpress. Dès le premier regard, l'Edifier G200 impressionne par son format ultra compact. Avec un poids de seulement 62 grammes, elle tient aisément dans la paume de la main. Son design moderne est renforcé par un boîtier transparent avec un éclairage RGB qui lui donne une allure gaming tout en restant discrète pour une utilisation quotidienne. Vous pouvez d'ailleurs, si vous le souhaitez, désactiver l'éclairage pour être encore plus discret et économiser de la batterie. Son boîtier est robuste, bien construit et suffisamment compact pour être transporté partout. À l'arrière, on trouvera le port USB-C qui permettra de la recharger. L'enceinte est équipée d'un bouton unique en façade qui permet d'allumer et éteindre l'appareil, de basculer entre le mode jeu vidéo et le mode musique, ainsi qu'activer ou désactiver les LED en appuyant 3 fois d'affilée sur le bouton. L'Edifier G200 intègre un éclairage RGB avec 12 couleurs possibles qui ajoutent une touche esthétique moderne. Ce type d'éclairage est très apprécié des gamers, mais comme je l'ai dit plus tôt, vous pouvez, si vous le souhaitez, totalement désactiver l'éclairage pour économiser de la batterie et prolonger vos heures d'écoute de musique. La connectivité Bluetooth permettra un appairage rapide. Il suffit de maintenir le bouton d'alimentation enfoncé et de rechercher l'enceinte sur votre téléphone et le tour est joué. Pairing. Device connected. Parlons maintenant du plus important, la qualité sonore de l'enceinte.
Ne vous laissez pas tromper par sa petite taille, l'Edifier G200 cache bien son jeu en matière de son. Elle est équipée d'un haut-parleur de 40 mm à haute sensibilité, offrant une qualité sonore claire et équilibrée qui offre jusqu'à 5 watts en crête. Le volume maximal est impressionnant pour une enceinte aussi petite. Elle est capable de remplir une pièce de taille moyenne sans problème. Bien que les basses ne soient pas aussi profondes qu'avec une enceinte plus grande, elle reste satisfaisante pour une enceinte ultra portable. Lors de tests avec de la musique acoustique, la G200 se distingue par une restitution fidèle des médiums et des aigus. Les voix sont nettes et les instruments comme les guitares sont bien détaillés. Cette enceinte excelle donc dans les genres musicaux, mettant en avant les nuances sonores subtiles. Pour ce qui est des basses, pour une enceinte aussi compacte, la gestion est étonnamment efficace. Bien qu'elle ne puisse pas rivaliser avec un caisson de basse, elle délivre tout de même des graves suffisamment présentes pour enrichir l'expérience d'écoute. Un test avec un morceau à forte composante de basse démontre une bonne profondeur sonore sans distorsion excessive. Gaming mode. Music mode. L'un des éléments les plus ingénieux de cette enceinte est son système magnétique intégré. Grâce à lui, vous pouvez fixer la G200 à différentes surfaces métalliques. Cette fonctionnalité est idéale pour des personnes souhaitant écouter la musique sans encombrer leur espace de travail ou leur plan de cuisine, tout en servant de support pour votre téléphone.
Le véritable plus de cette enceinte, c'est le mode jeu. Celui-ci permet de réduire la latence audio, ce qui est essentiel pour les sessions de jeux sur mobile ou Nintendo Switch. La G200 devient alors une enceinte idéale pour les gamers cherchant un son immersif sans latence notable. Les performances sont excellentes pour des jeux comme PUBG, assurant un son fluide synchronisé avec l'image. Vous pouvez alors switcher entre le mode musique, qui vous donnera un son optimisé pour la plupart des genres musicaux, et le mode jeu avec des basses accentuées et une latence réduite pour une meilleure immersion. Côté autonomie, l'édifieur G200 offre entre 3 et 7 heures d'écoute selon le volume et l'éclairage activé ou non. C'est une performance honorable pour une enceinte de cette taille. Elle se recharge via un câble USB-C, ce qui est un bon point car cela permet une charge plus rapide et évite d'avoir à utiliser des câbles micro USB plus anciens et moins pratiques. En moins de 2 heures, elle est prête pour une nouvelle session d'écoute. De plus, elle peut être utilisée tout en chargeant. Un avantage appréciable si vous disposez d'une batterie externe. Son faible poids permet également de fixer à la sangle d'un sac, ce qui la rend idéale pour les déplacements urbains ou les randonnées. Vous pouvez également la mettre très facilement dans votre poche. Pour conclure, je dirais que l'édifieur G200 est bien plus qu'une simple mini enceinte Bluetooth. C'est un véritable compagnon de musique pour les personnes actives. Son design intelligent, ses performances audio et sa facilité d'utilisation en font une option séduisante pour tous ceux qui veulent une expérience sonore immersive dans un format ultra portable. Sa capacité à pouvoir s'aimanter à différents endroits et d'être utilisé comme un support pour votre smartphone est un véritable plus. Que vous soyez un amateur de musique ou un gamer en déplacement, la G200 est un choix judicieux. Pour son prix, il est vraiment difficile de trouver mieux. Voilà qui conclut cette vidéo. J'espère que vous l'avez appréciée. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à la poser dans les commentaires. N'hésitez pas à laisser un like pour soutenir la chaîne. Si vous souhaitez avoir plus de vidéos de tests de ce genre, n'hésitez pas à vous abonner. Et quant à moi, je vous dis à très bientôt pour de nouvelles vidéos.